Hello khabangni takte bufuk chongno norokna ani YouTube channel lamsogo tini ni kotal video o ka friends tini norok ani video no nai bahai matong norok ko kaham porimano khanana musung khangke like norok subscribe khairjadi ka friends norok no prinsi pathak jora norok ani video nai tongni bagai ang norok no hambai maro tai norok ani video no skip khaioi nai tongjadi khabangni takte bufuk chong norok nang tini porikha narnai phwrwngmung ekni sap ekni 8 9 abono norok kaham ka khnati sikla rok cherai rok tai bumbufa hamjangnai rok ang sla no phani phwrwngmung rok no khnadi tei nmani phwrwngma no sak nangjageta ungdi tamani hinba abrok nini khorok no musangrnai khumtrang tei nini kotokni rang dotang hai ongnai ka friends song norok oro khanai man khana oro tamsa ang sla srai rok no sakaro nupani phwrwngmung rok no khnadi tai nmani phwrwng narok no bo khnadi tai sak nangjagya tangdi chini buma bufa phwrwngmani no norok sak nangya rok ta ungjadi friends song kanai oro sung bufa hamjaknai rok tai busa hamjaknai rok nagi buma bufa hamjaknai rok busuk jora tekhe chini busa rok no kosto khlaioi busuk jora tekhe lekha pora khairui tong kanadi o lekha pora khlaiman bisingo no magin pass ongkha 12 pass ongkha college hapka kanase busarok bufano bag sangke sana kri phano rang kri phano lom thon pano nawoine busano kaham ka poridi school thangdi hanai tamo bike paimar yang buma bu phake tamo busani maya busani kok thibi manya hani bagai lon phano nawoi chayani karoi kosto khlaiei samung khlaiei busarokno bike pairo bike man khangke busarok bahaino bumbu phanike kok khanalia bike burgur chalong musung sinai beraina musung sinai nagi oronang kasa busarokno ang sanani musungo ani bo busa khorok ni tongo tengo niji bekti bufangjak kanaki tabuk sung busani kokno hangke bufa ngai rok busuk jorti kok nar ke tabuk busarok ke tangi kok narakya onek borok abahai busa tongo kok narakya kentu buma bufa kun dine phano hamya lamo khiklani ni bagui busarokno buma bufa phwrwngya tei kok saya kaham nungdi han karon tami kangke je bekti bufa ngai bo dukhu kosto bebak no saimanka hani bagui nijini busano bo dukhu manasi kosto ongasi hnoi no busarokno bufa hamjaknai ar buma hamjaknai busarokno kaham ke ma phwrwnggo kaham ka class makar haipono busa hamjaknai rokhe buma bufa phwrwngmani no sak nangyangui thango tamke je bongni sanmani no mana nangnai bike sanka bike mana nangnai abahai kentu abono ang sanani musungo ang oro tai thaisa kok sawono friends tamoni hinba abo rok nini khorokno musang rwnai khumtrang tei nini kotokni rang botang haikna kentu orok busa hamjaknai rok buma bufani kokno phwrwngmani no khana kangke norok tam manai oro tam saka ka norok borom manai tei kotokni khumtrang kotokni rang batang hai ongnai nadi sung rangsak ni sendo kan khangke rangsak ni malaro kan khangke chini totra busuksa naithok kahani bagai friends abahan chini buma bufani kok thai robo chini kotokno musangrnai khumtrang chini kotokno musangrnai rang batang o rangchakni mala hai ka friends hani bagai ang norokno okokno sanani musungo chung
bufa bwsani kok no kibi manya wngma hai jung bwsarok bo bung bufa samani no narakna nangnai bwsarok no kaham ke pordi hino hinui sakangkhe bwsarok kaham ke porina nangnai kintu ubujok tongoi thangka khe ani bani ang choli mankha abo hai rok baksa uansolai friends norok abo hai tangjakpi ang norok no tinini siming norok ani video no nadi ani channel o habui norok naina muchungui tongkha subscribe khaidi ang norok no daily no abo hai kaitini kok no kok kaham no norok no ang porikha narnai friends tai norok no ang samani bisingo pano ani kwbangma chai rok tongkha je oro pori tongmani norok khanawi tebo ani video no nai o porimani kok rok no khanawi nok tebo businani bwkhak thangdi tinini bag asuk no jotono no hambai।